Шупашкарти 61-мӗш шкул Раҫҫей Федерацийӗн Ҫутӗҫ министерствин конкурсӗнче мала тухнӑ. «Этно-хакатон» интерактивлӑ парка пурнӑҫлама вӗсене 10 миллион тенкӗ панӑ. Ку регионсен шайӗнчи лапам пулӗ. Ҫамрӑксем Раҫҫейри халӑхсен йӑли-йӗркине, историйӗпе чӗлхине, культурине упрама тата аталантарма май паракан хушӑмсем шухӑшласа кӑларӗҫ. Хальлӗхе унта 5 регион хутшӑнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Ен, Тутарстан, Мари Эл, Мордови, Чулхула. Этно-хакатон ӗҫне ЮНЕСКО тытӑмне кӗрекен шкулсене явӑҫтарӗҫ. Шупашкарти 61-мӗш шкул унта 15 ҫул каялла кӗнӗ. Кунта вӗсем тӗнчери еткерлӗхе вӗрентессине мала кӑлараҫҫӗ. Ачасем пӗтӗм тӗнче культури таранах хамӑр ҫӗршыври тӗрлӗ халӑх аталанӑвӗпе, йӑли-йӗркипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Хӑйсен тымарӗсене шыраҫҫӗ, йӑх-несӗл еткерне упраса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене ӗнтӗ пӗрлештерет, туслаштарать тата пӗр-пӗрин культурине хисеплеме хӑнӑхтарать. Кунта вӗренекенсем кӗҫӗн класранах программировани енӗпе тимлеҫҫӗ. Виҫӗ енлӗ ручкӑсемпе ӳкереҫҫӗ. Было сделано сначала программа для яйца, потом для корзинки. Для яйца нужна была программа для того, чтобы она падала в случайных местах. Этно-хакатон вара ҫак ӑсталӑхсене пӗрлештерме май парӗ. Чи малтанах паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан лаборатори уҫӗҫ. Паллах, проектпа килӗшӳллӗн Раҫҫей шайӗнчи пултарулӑх конференцийӗсем те пулӗҫ. Кӳршӗ регионсене те час-часах тухса ҫӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин.